אוי ווען דו גייסט אריבער שווערע צייטן, געדענק אז איך בין מיט דיר, און דיינע פראבלעמען זאלן דיר נישט אפשוואכן, ווייל איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר. כ'בין מיט דיר, איך בין אייביג מיט דיר ווען דו גייסט. געדענק אז איך בין מיט דיר. און דיינע פראבלעמען זאלן דיר נישט שוואכן. כ'בין מיט דיר. איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין אייביג מיט דיר, אויב דו געפינסט זיך אין. זאלסט דיר נישט אויפגעבן, ווען דו גייסט. אוי אויב דו געפינסט זיך פון די יצר הרע. איך בין אייביג מיט דיר. ס'איז א גוטע נושא, וואס ווילסטו רעדן? וואס זאל מען רעדן יענקי? פאר איך הייב אן די שיעור וויל איך אייך איבערבעטן אז איך בין אביסל פארקילט. כ'האף ס'וועט ענק נישט נערוועז מאכן בשעת'ן רעדן. הערסט נוסי? From which topic we should talk? דער רבי האט אונז איבערגעלאזט עצות פאר יעדן פראבלעם. וואסערע נושא, נוסי? יענקי וואנטס ווי שוד טאלק אבאוט סעלף קאנפידענס. וואס זאגסטו נוסי? כיבוד אב ואם? אקעי. קען רעדן פון ביידע. שכוח פאר מיר דערמאנען צו רעדן פון כיבוד אב ואם, ווייל איך בין אמאל געווען ביי מוהרא"ש, מוהרא"ש האט מיר געזאגט אזוי מיט די פינגער האט ער געוויזן, זאלסט יעדן טאג רעדן צו די בחורים פון כיבוד אב ואם, און זאג פאר די בחורים, וואס? שוין אמאל פארציילט דאס? שוין אמאל פארציילט? און זאג פאר די בחורים ווי אזוי איר וועט זיך פירן מיט ענקערע עלטערן, אזוי וועלן ענקערע קינדער זיך פירן מיט ענק מיט פראצענט. זייער אסאך מאל פארגעס איך, ס'גייט אריבער א גאנצע וואך, מען רעדט נישט פון כיבוד אב ואם, געווענליך דאנערשטאג רעדט מען שוין פון כיבוד אב ואם, אבער די וואך דאנערשטאג פאסט מען, ווייס איך נישט וועסט אריינקומען מארגן אין ישיבה, וועסטו פאסטן בלייב אין מאנסי. אביסל רעדן פון כיבוד אב ואם, און אויך וועט מען רעדן פון יענקי'ס סעלף קאנפידענס. וויאזוי באקומט מען סעלף קאנפידענס? האסטו אמאל געהערט פון די ווארט סעלף קאנפידענס? וואס מיינט סעלף קאנפידענס? וויאזוי ווערט א מענטש זיכער מיט זיך? וואס זאגסטו יאסי? וויאזוי באקומט מען סעלף קאנפידענס? מען גייט צו טערעפי. און די טערעפיסט זאגט, זאג מיך נאך, איך האב קאנפידענס. זאג עס נאך. מאך צו די אויגן און זאג, איך האב קאנפידענס, איך האב, כ'האב נישט קיין קאנפידענס, זאג אז דו האסט, איך האב קאנפידענס. וויאזוי באקומט מען קאנפידענס? וויאזוי ווערט מען זיכער מיט זיך? אין אידיש הייסט עס זעלבסט זיכער. איך בין זיכער מיט מיר. דער רבי זאגט סעלף קאנפידענס באקומט מען דורך אמונה. ווי מער א מענטש נעמט אריין אין זיך די ריינע אמונה, די קלארע, לויטערע, זיסע אמונה, אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, און דער אייבערשטער ער פירט די וועלט, קיין שום זאך פאסירט נישט פון זיך אליין, קיינער קען מיר גארנישט טון, נאר דער אייבערשטער, ער איז בעל הבית, ער פירט די וועלט, ס'איז ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. ווי מער א מענטש נעמט אריין אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, קיינער קען מיר גארנישט טון, גארנישט, גארנישט קען נישט פאסירן פון קיין פערצופאל, ס'איז געשען, ס'איז געשען, ס'האט פאסירט, די אייבערשטער איז, קום הער, איז דא א באל בענק אין חדר? איז דא א באל? ברענג מיר א באל. ווי זעט אויס די וועלט? א באל. ווי זעמער אונז? אין די באל? ניין. ניין, קינדער מיינען אזוי. ווי זעמער אונז? אויף די באל. ס'איז א באל פון זאמד, וואסער, א באל. רוב פון די באל איז וואסער. אייבערשטער געב מיר די באל. די גאנצע וועלט איז א באלי. דא זעט עס אויס ווי א באלי, וואס הייסט א באלי? ס'איז דאך גראד. זאגסט פאר א קינד די וועלט איז א באלי, ס'הייסט איך וואק אויף די גאס, ס'איז גראד. ס'איז זייער א גרויסע באל. אבער ווי העכער מען פארט ארויף, די אלע מענטשן וואס גייען ארויף אויבן אויף די לבנה, זיי קוקן אראפ אויף די וועלט, ווי א סופער באל זעט עס אויס פאר זיי. האסט אמאל געזען א פיקטשער פון די לבנה פון די וועלט? העלאו? האסט אמאל געזען א פיקטשער וואס מען כאפט אפ פון אויבן פון די וועלט? א באל, קליינע באל, דאס איז די גאנצע וועלט. דאס איז איינע פון די וועלטן וואס דער אייבערשטער האט באשאפן. ניין, אונז שטיי מיר אויף די באל. אויף די באל. אונז זעמיר דא. אונז זעמיר דא. נאכדעם די אייבערשטער האט געמאכט פלענעטס. די פלאנעטן גייען ארום סירקלען ארום די וועלט. סאו וועגן דעם ווען די זון שיינט דא, איז דא איז נאכט. די זון גייט ארום די וועלט. די לבנה דרייט זיך ארום די וועלט. די זון דא און די לבנה דא. די זון דא און די לבנה דא. זיי דרייען זיך. אלע שטערנעס דרייען זיך ארום די וועלט. אונז זעמיר דא. ארץ ישראל איז דא אויבן, אונז זעמיר דא. ס'פאסט דאך נישט פאר אמעריקע צו זיין פון אונטן, האבן זיי געמאכט אז די וועלט איז אזוי. דו פארשטייסט? ס'איז דאך א רינדעכיגע באל, סאו ווער זאגט דיך אז ס'איז ווי די טאפ און ווי די אונטן? על פי חזל, על פי די תורה, רשי זאגט עס יעדע וואך, כמעט יעדע וואך. וקמת ועלית. די וועלט דרייט זיך נישט. והארץ לעולם עומדת, די וועלט רוקט זיך נישט, חס ושלום. אמאליגע אפיקורסים האבן אזוי געהאלטן. היינט זענען שוין אלע מודה אזוי, אבער אמאל איז געווען א מחלוקת צווישן חזל. די וועלט רוקט זיך נישט פון פלאץ, די זון, די פלענעטס דרייען זיך ארום די וועלט. סאו ווי איז ארץ ישראל? ווי די אויבן און ווי די אונטן? א באל איז דאך רינדעכיג, ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין אנפאנג מיט קיין סוף. איז רשי זאגט אייביג ארץ ישראל איז גבוה מכל הארצות. סאו ווי קומט דאס ווי זעמער אונז? אונטן, יא, פון אונטן. אבער ס'פאסט דאך נישט פאר אמעריקע צו זיין אונטן, מאכט מען עס אזוי. אזוי, נישט ממש אזוי, ס'איז שיף. ניין? ווי איז אמעריקע? ווער קען די גלאוב? ווער קען זיך אויס? ווי? אזוי די, על פי חזל איז ארץ ישראל פון אויבן, קומט אויס אונז זעמער אונטן. כ'הער נישט? נישט פונקטליך, אביסעלע יא. נישט פונקטליך. וואס איז די גאנצע באל? אייבערשטער האט געזאגט ס'זאל ווערן ערד, ס'זאל ווערן וואסער. וואס איז עס? דאס איז אלעס א אנטועכץ אזוי ווי א קאסטיום פונעם אייבערשטן. א לבוש. א קאסטיום. אזוי ווי א מענטש פארשטעלט זיך מיט א מיט א קאסטיום פון א בער. ווי א לייב. וואס איז עס? א בער? א לייב? ס'איז אייבערשטער. דער אייבערשטער האט זיך פארשטעלט אין דומם, אין צומח, אין חי, אין מדבר. סאו דאס איז די לשון פון זוהר, ממלא כל עלמין, די גאנצע וועלט אינעווענדיג איז פול פונעם אייבערשטן, וסובב כל עלמין, די אייבערשטער איז ארום די וועלט, די אייבערשטער פילט אן די וועלט און איז ארום און ארום די וועלט, אין שום מציאות, נישט דא קיין מציאות מבלעדיך כלל, ס'איז נישט דא קיין מציאות אנעם אייבערשטן, ווי מער א מענטש נעמט אריין די אמונה, אלץ מער איז ער זיכער מיט זיך אז קיינער קען מיר גארנישט טון, און איך האב נישט וואס מורא צו האבן פון א צווייטן, ווער איך זיכער מיט מיר. ווי מער א מענטש פארגעסט פון די אמונה, ווערט ער זייער דערשראקן, איך טו יא גוט, איך טו נישט גוט, איך וועל מצליח זיין, איך וועל נישט מצליח זיין, ער פארלירט זיין זיכערקייט. ווי מער א מענטש געוויינט זיך צו און ער רעדט צו די אייבערשטער, יעדע זאך וואס ער דארף בעט ער די אייבערשטער, איז ער זיכער מיט זיך. ווייסט ער, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז מיט מיר. און דאס איז די גאנצע תורת החסידות. וואס איז בעל שם הקדוש געקומען דא אראפברענגען אין די וועלט? פאר דער בעל שם טוב איז געקומען איז געווען אזוי, קענסטו לערנען, ביסטו א עובד השם, ביסטו חשוב, ביסטו נישט, ביסטו גארנישט ווערד. ס'פלעגט זיין עקסטערע שולן, פאר דער בעל שם טוב איז געקומען, איז געווען א עקסטער א שול פאר די לומדים, א שול פאר די בעלי עגלות, די באס דרייווערס אין היינטיגע צייטן, טראק דרייווערס, א שול פאר די שוסטערס און די שניידערס, וואס איז עס היינטיגע צייטן, איך ווייס מענטשן וואס ארבעטן אין געשעפטן, מען מישט זיך נישט אויס. בעל שם הקדוש איז געקומען, ניין, מאכן איין בית מדרש, און יעדער איד איז חשוב ביים אייבערשטן, יעדער איינער געבט צו פארן אייבערשטן, יעדער איינער דארף טון וויפיל ער קען פארן אייבערשטן. און דאס האט ער אריינגעברענגט אין די תלמידים, וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? ער איז געגאנגען שפאצירן מיט תלמידים, א תלמיד, ער האלט אינמיטן שפאצירן מיט א תלמיד, און דער תלמיד שרייט איך בין דארשטריג רבי, איך בין דארשטריג איך האלט עס נישט אויס. פרעגט אים בעל שם הקדוש דו גלייבסט אז דער אייבערשטער ווייסט אז דו ביסט דא און דו דארפסט וואסער? און דער אייבערשטער האט אנגעגרייט פאר דיר וואסער? איך ווייס נישט, איך בין דארשטעריג, איך בין דארשטעריג. דו גלייבסט אינעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער ווייסט אז דו ביסט דא אין מדבר, דו ביסט דא אין וואלד, דו דארפסט וואסער? יא, איך גלייב, אבער איך דארף וואסער. דו גלייבסט באמונה שלימה אז דער אייבערשטער ער פירט די וועלט און האט פאר דיר וואסער? יא צו ניין? איך גלייב אינעם אייבערשטן. לאמיר בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף איך דארף וואסער. גייט דורך אפאר מינוט, ס'קומט צו גיין א גוי מיט א גרויסע אמפער וואסער. דער איד פרעגט, איך קען אביסל קויפן אביסל וואסער פון דא? פארוואס נישט? ער טרינקט, מאכט א ברכה און ער דאנקט דעם אייבערשטן, האט זיך ממש געכאפט די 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 לעבן די לעצטע מינוט, און ער הייבט אים אן דאנקען דעם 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 גוי, זאגט אים דער גוי, מיר דאנקסטו? מיין בעל הבית איז משוגע געווארן היינט. ער זאגט מיך צופרי, פיל אן א שיסל וואסער און וואק דורך דעם וואלד. איך האב געפרעגט פארוואס? זאגט ער מיר, דו פרעגסט נאך איין קשיא, זוך א צווייטע פרנסה, אזוי וויל איך. זאגט דער בעל שם הקדוש פאר דעם תלמיד, דו זעסט אז דער אייבערשטער פירט די וועלט? זעסט אז דער אייבערשטער האט אנגעגרייט פאר דיר וואסער, נאך פאר דו ביסט געקומען דא אין וואלד, נאך פאר דו ביסט געווארן דארשטריג, האט מען שוין אנגעגרייט פאר דיר וואסער. איך גלייב אינעם אייבערשטן. אזוי האט ער אריינגעברענגט אמונה, ער ווייזט פאר תלמידים, זעסט, א בלעטל פאלט נישט אראפ פון בוים אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל דאס הייסן. אה, דאס איז שוין איבערגעטריבן. ניין? א בלעטל פון בוים, א ווינט בלאזט, פליען בלעטלעך. זאגט דער בעל שם הקדוש גיי קוק וועסטו זען, נו קוק פאלאו די בלעטל וואס פליט, פאלאוט מען די בלעטל זעט מען קוק א ווארעמל דארט ווערט דעם אייבערשטן האט נישט קיין כח צו קריכן מער, און אפגעטריקנט פון די זון און איז הונגעריג. און אזוי ווי די בלעטל קומט אן, די ווארעם הייבט זיך אן דרייען, און עסט אויף דעם, עסט אויף דעם בלעטל, איז זיך מחיה, א פייכטע בלעטל מיט אביסל וואסער אין זיך. זעסטו? א בלעטל קומט אן צום, אלעס דער אייבערשטער! איז דאך כל שכן וכל שכן אז א מענטש פאלט נישט אראפ אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל אים אראפווארפן, אז א מענטש צוקלאפט זיך נישט אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל אים צוקלאפן. זיך אלעס קומט, ווי מער א מענטש נעמט אריין אמונה אין זיך, אלץ מער ווערט ער זיכער מיט זיך. פון וואס קומט פחדים? פון וואס קומט פחדים? א קינד ער קען נישט שלאפן אליינס. דו ווייסט ס'דא גרויסע קינדער וואס דארפן שלאפן אין די מאמע'ס שטוב ביינאכט. זיי לויפן אריין אין די מאמע'ס שטוב, זיי לייגן זיך אראפ מיט א קישן אויף די פלאר. פון וואס קומט עס? קומט פון פחדים. פארוואס האט ער פחדים? ווען א מענטש זאל חזר'ן אז אלעס דער אייבערשטער, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער וואטשט מיך, קיינער קען מיך גארנישט טון, שלאף איך אין מיין בעט. יא, די גרויסע מענטשן האט א פחד צו גיין מיט א עלעוועיטער. האט א פחד, איך ווייס נישט וואס, האט א פחד צו זיין צווישן מענטשן. אלעס קומט פון חסרון אמונה. ווייל ווען א מענטש ווייסט אז דער אייבערשטער, ער גייט מיך אוועקנעמען פון די וועלט, ווען ס'גייט קומען די מינוט ווען איך דארף אוועקגיין פון די וועלט, גיי איך גארנישט קענען טון. ס'איז דא א פראטעקשאן קעגן די מלאך המוות? עשירות אויך נישט. אז מ'האט א ביליאן דאלער, א ביליאן מיט א בית, אויך נישט. דו ווייסט, ס'איז געווען א גרויסע עושר, א איד, און ער האט זיך אמאל אנגערופן, אה, פון הונגער וועל איך שוין נישט שטארבן. אמאל געהערט די מעשה פון רוטשילד? פון הונגער וועל איך שוין נישט שטארבן. אבער דער אייבערשטער ווערט זייער ברוגז ווען א מענטש רעדט קעגן די אמונה. פון הונגער וועל איך שוין נישט שטארבן, כאילו די געלט איז דיין גאט. נו, ס'איז ארויסגעגאנגען כשגגה היצא מפי השליט, ס'איז אים ארויס פון מויל, וואס מיינסטו, ער האט געהאט א ריזיגע סעיף. אמאל געהערט די מעשה דוד? קיינמאל נישט געהערט די מעשה, ער איז געווען אזוי רייך, זיי זאגן אז פון זיין געלט מען קען אויסהאלטן א גאנצע שטאט דורות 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 געלט, ער האט געהאט א א א הויז א סעיף, אוועקגעפאקט גאלד און גאלד, נישט געוואוסט וואס צו טון מיט די געלט. ווייסט וואס איז געשען מיט אים? ער איז אמאל אריין אין זיין סעיף ציילן די געלט, און ס'האט זיך פארמאכט די טיר, כ'מיין די מעשה גייט בטעות, אבער דער אייבערשטער האט געמאכט די טיר זאל זיך פארמאכן, און ס'איז געווען אזעלכע דיקע וואנט, מ'האט נישט געקענט קלאפן, מ'זאל ארויסהערן א קול, און ער הייבט אן קלאפן און קלאפן און קלאפן, מ'קען נישט געקענט עפענען די סעיף פון אינעווענדיג, און ער האט געקלאפט און געקלאפט און געשריגן, ער האט געזען ס'איז א שאד צו שרייען, האט זיך אוועקגעזעצט דארטן איין טאג צוויי טאג, ווי לאנג קען א מענטש לעבן אן עסן? א וואך? ער האט שוין געהאלטן ביים אויסגיין האט ער געוואלט לאזן א צוואה, האט ער אפילו נישט געהאט קיין פען, האט ער מיט די בלוט, ער האט זיך אויסגעריסן די פינגער, האט ער געהאט א רויטע פען, בלוט, און ער האט געשריבן, איך האב געזאגט אז פון הונגער וועל איך נישט אויסגיין, און דער אייבערשטער האט מיר געוויזן אז איך גיי דא אויס פון הונגער, און אזוי איז ער געשטארבן, ווייל געלט העלפט נישט א מענטש, געלט העלפט נישט א מענטש. אה, איך וועל שוין נישט שטארבן פון הונגער. א מענטש דארף זייער אכטונג געבן וויאזוי ער רעדט, ס'איז געווען אין קב הישר פארציילט א מורא'דיגע שרעקעדיגע מעשה, כ'געדענק עס נאך פון כיתה ה' פון מיין מלמד אין חדר, מ'האט פארגעלערנט קב הישר, אז ס'איז געווען אמאל א סירקל פרויען, הייסט מ'שמועסט, אין קעמפ אדער אין א אויף א גאס, א פרוי האט זיך אנגערופן פאר א דזשאוק, געמאכט א ליצנות פון די אייבערשטער, איך וועל ארויפקומען אויבן אין הימל, מ'וועט מיך פרעגן וואס האסטו געטון די און די עבירה, כ'על מיך מאכן ווי איך הער נישט, כ'על מיך מאכן טויב און שטום, ס'וועט מיך גארנישט קענען טון. און אלע פרויען האבן געלאכט. גייט עס דורך אפאר שעה, זאגט די קב הישר, זי איז געווארן שטום און טויב. אנפאנג קב הישר, א מורא'דיגע פחד פון א מעשה. א מענטש רעדט אזוי קעגן די אמונה, כאפט נישט אז די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער הערט עס אויס, טאר נישט רעדן קעגן דעם, איך וועל ארויפקומען אויבן אין הימל, כ'על מיך מאכן ווי איך הער נישט. וועט מיך פרעגן וואס האסטו געטון דאס און דאס? מ'דארף דאך אפגעבן דין וחשבון אויף יעדע זאך וואס מען טוט, איך וועל מיך מאכן ווי איך הער נישט. און אלע פרויען האבן געלאכט, און זי איז געווארן טויב און שטום. מ'מוז זייער אכטונג געבן וויאזוי מען רעדט. וואס קומט אויס פון דעם? ווען דער מלאך המוות קומט נעמען א מענטש, קען מען זיך פראטעקטן? קען מען גארנישט טון. ווען א מענטש ווייסט דאס, ער לעבט מיט אמונה אז איינמאל גיי איך דארפן אוועקגיין פון דער וועלט, יא? מען גייט דארפן אוועקגיין פון דער וועלט? ווען? שמעון ווען דארף מען אוועקגיין פון דער וועלט? ווען דער אייבערשטער הייסט. ממילא איז א חילוק וואו דו זיצט, צו דו זיצט ביים טיר, דו קענסט ארויסלויפן ווען עס איז דא א גרויסע עולם, צו דו זיצט אינמיטן פון די זאל, איז נישט קיין ארויסלויפן. פרעג איך דיך, דא מענטשן וואס זיי קענען נישט זיין צווישן א גרויסע עולם, ווייל אויב מען דארף לויפן, אויב קומט אויב קומט איינער אריין מיט א גאן און שיסט, דארף איך דאך קענען לויפן. זעצט ער זיך ביים טיר. לאך נישט, דא מענטשן, גרויסע מענטשן, ווייסע בערד, וואס האבן די פחדים. ער קען נישט זיצן, ער ווערט קלאוסטראפאביע, ער ווערט, ער ווערט, ער ווערט דערשראקן, וואס קומט עס? פון חסרון אמונה. ווייל אז דער אייבערשטער וויל אז דו זאלסט לעבן, קענסטו זיין מיט א שיסער, מיט א מאשין גאן, און דו וועסט עס לעבן. ווער ס'ליינט די בוקס פון פון די צווייטע וועלט מלחמה, ווייסט אז ס'דא א איד דא, שוין וואוינט אין וויליסבורג צו בארא פארק, ער איז שוין געווען אינעם אויוון, דו ווייסט פון דעם? אין אוישוויץ, ער איז געווען אינעם אויוון. קודם איז ער געווען אינעם שטוב ווי מען פארגאזט, פלעגן דאך קודם, זיי האבן געהאט א גאנצע פאבריק די דייטשע ימח שמם וזכרם, זיי שטעלן זיך הער זיך ווי א שיינע א שיינע פאלק, די העפליך העפליך, ניין די דייטשן זענען אזוי העפליך, און זיי האבן די בעסטע חינוך, דזשערמעני, און זיי, ביי זיי די חינוך די עדיוקעישן איז די בעסטע פון די וועלט, די גרעסטע רוצחים וואס איז נאר געווען זייט די וועלט שטייט, האבן אויפגעשטעלט א פאבריק, נישט סתם געהארגעט מענטשן, א גאנצע פאבריק אויף אויסצורייסן אידישע קינדער, האבן זיי אריינגענומען מענטשן אין א אין א אין א גרויסע שטוב, מען גייט ענק אפשאוערן, טוטס ענק אויס די קליידער, האט יעדעם געגעבן א שטיקל זייף אין די הענט, געוואלט פארנארן די אידן, מען גייט ענק אפשאוערן, צוגעמאכט די שטוב, געעפנט געז פייפס, און א פענסטער מען קען אריינקוקן, אלע די אידן זענען שוין אויסגעגאנגען, יעצט וואס טוט מען מיט די קערפערס? מאכט מען א אויוון, פארברענען די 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 מענטשן, אזוי געגאנגען טאג נאך טאג, ס'איז אנגעקומען טרעינס מיט אידן, אלע קליידער זאל מען לייגן דא, אנשטאט זיי זאלן זיך מוטשענען נאכן אויסטון, אלץ מיט א סיסטעם, אלץ דא, נאכדעם די גופים פארברענען, נאכדעם נעמט מען פון די אש מאכן פון דעם זייף, א פאבריק, יעדן טאג איז געפארן טרעינס מיט טויזענטער אידישע קינדער, געווען א איד שוין אינעם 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 געז אויוון, אינעם, אין א אינטערוויו מיט אים פאריאר מיין איך, צו פאר צוויי יאר צוריק, כ'דענק שוין נישט, ער איז געווען אינעם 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 שטוב. די טיר האט זיך געעפנט, מ'האט אים ארויסגענומען, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט ער זאל בלייבן לעבן אויפשטעלן א משפחה. דאס טייטש, איך קען נישט אוועקגיין פון די וועלט וועגן אים, און איך קען נישט פארלירן מיין פרנסה וועגן אים. פארשטייסטו יענקי? קאנפידענט, זיכער מיט זיך, נאר פונעם אייבערשטן. יעצט ס'קומט צו שידוכים, כ'ווייס נישט, כ'בין אזוי צומישט, כ'גיי יא האבן, כ'גיי נישט האבן. אז א מענטש ווייסט אז א שידוך קומט פונעם אייבערשטן, שטייט אין מדרש אויפן פסוק, נו וויאזוי גייט די פסוק אך הבל בני אדם כזב בני איש, נו אך אך. יענקל, נו וואס איז די פסוק? כזב בני איש, פסוק אין תהלים, נו. זאגט דער מדרש, א אינטערעסאנטע מדרש. דו ווייסט אז מענטשן זעצן זיך אוועק, א קאפל זעצט זיך אוועק פאר סאפער אינדערהיים, ווייסט, דער מאן זאגט פאר די ווייב, דו ווייסט דער בחור וואלט ווען גוט געווען פאר די מיידל, ניין? דער מאן זאגט פאר די, די פרוי זאגט פאר די מאן, ניין, דעם, דער בחור וואלט גוט געווען פאר אים. און דער אייבערשטער לאכט פון זיי, דער אייבערשטער זאגט, דו ווייסט, איך האב שוין אנגעגרייט פאר זיי שידוכים נאך פאר זיי זענען באשאפן געווארן, ווען זיי זענען נאך געווען הבל, ווען זיי זענען נאך געווען נאך פארן געבוירן, ארבעים יום קודם יצירת הוולד, פערציג טעג פאר דער מענטש ווערט נאך געבוירן האט דער אייבערשטער שוין אנגעגרייט פאר זיי א שידוך. קומט אויס אנשטאטס איך זאל זיין פארזארגט יעצט וואס גייט זיין מיט מיר פאר א שידוך, און וואס וועט זיין מיט א שידוך, און וואס וועט זיין מיט א שידוך, ווער געבט מיר א שידוך? ווער געבט מיר א שידוך? דער אייבערשטער האט אנגעגרייט פאר מיר א שידוך, סאו וואס דארף איך טון ביז מיין שידוך קומט אן? נאר בעטן די אייבערשטער, זאגן ווייטער תהלים, און רעדן צו די אייבערשטער, אונז האבן שוין היינט פארמיטאג געשמועסט, זייער א שיינע שמועס, האבן מיר גערעדט וועגן וועגן שובבים, ס'קומט יעצט שובבים, יעצט קומט שובבים, זונטאג, נשיא, יו נאו, יו נאו, האסט געהערט וועגן שובבים שוין אמאל? דער אר"י הקדוש זאגט. שמות וארא בא בשלח יתרו משפטים, די זעקס וואכן, ס'קומט אויס אין טאטאל איז עס פערציג טעג, איז מורא'דיג מסוגל תשובה צו טון. יעדע מענטש, וואס דו האסט געטון, האסט געטון הארבע עבירות, שמוציגע עבירות, ביסט אראפגעפאלן אין קדושה, פגם הברית, דו קענסט צוריק קומען צום אייבערשטן. פארוואס מענטשן קוקן אן די גאנצע זאך פון שובבים, אה, שובבים, ווייסט מען מאכט ליצנות, באלד וועסטו זען ווער ס'האט ווער ס'האט וואטסעפפ, פארט ארום דזשאוקס, שובבים ארויף, שובבים אראפ, פארוואס קומט עס, און וואס קומט עס? עס קומט פון דעם ווייל א מענטש ווייסט נישט וואס תשובה איז, ער מיינט אז תשובה דארף איך יעצט ווייס וואס איך דארף טון פאר תשובה, תשובה דארף איך יעצט גיין פאסטן, און תשובה דארף איך יעצט גיין טון עבודות, און תשובה דארף איך יעצט מיך אפשיידן פון די וועלט. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, די צווייטע חלק, סימן ע"ג. מי שרוצה לזכות לתשובה, ווער ס'וויל זוכה זיין תשובה טון, וואס זאל ער טון? יהא רגיל באמירת תהילים, זאל ער זיין צוגעוואוינט זאגן תהילים, כי תהילים מסוגל לתשובה, ווייל תהילים איז מסוגל פאר תשובה. פרעג א בחור, זאגסט תהילים? וואס איז זיין, איך זאל זיין א תהילים זאגער? וואס איז זיין, וואס איז די זאך זאגן תהילים? דער רבי זאגט אז תהילים איז מסוגל לתשובה. איז ברוך השם דא אין ישיבה האט מען איינגעפירט אלע בחורים, איך זאג עס פאר אלע בחורים וואס זענען אריינגעקומען פון פריש דאס מאל, זאלט עס וויסן, די די ישיבה קוקט ארויף א בחור וואס זאגט יעדן טאג תהילים. ס'איז דא בחורים וואס שרייבן מיר בריוון פון אנדערע ישיבות, אז איך זאג תהילים, דער משגיח זאגט מיר זיי א תהילים זאגער, לייג דיר אריין די קאפ אין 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 תוספות און ראשונים. האלט איך נישט דערביי, און וואס טוט ער? טוט ער נישט גארנישט. טוט ער נישט גארנישט. איז ברוך השם אז אונז פאלג מיר די רבי, לייבי זאגסט אביסל תהלים יעדן טאג, דארף עס מאכן, פארוואס נישט? ווייל מען פייפט נישט, אפשר מען מאכן א נייע זאך אז ווער ס'ענדיגט תהלים וועט מען פייפן? דארף פרעגן די פייפערס זיי זאלן האבן כח צו פייפן יעדע וואך. אבער ברוך השם אז מען פאלגט די רבי, מען פאלגט ר' נתן, ר' נתן פלעגט יעדן טאג זאגן דעם יום תהלים. עס קומט צו א וואך, יעדע שבת ענדיגט מען תהלים. עס ווערט א נעיטשער ביי די מענטש, ברוך השם. מען געוויינט זיך צו, עס ווערט א חלק פון די מענטש. וואס הייסט, איך האב א קליינע תהלים אין מיין טאש, איך האב א קליינע תהלים אין מיין קאר, איך האב א קליינע תהלים אין מיין ארבעט. איך דארף עס נישט זאגן א צו, און איך דארף נישט יעצט אנטון מיין היט און רעקל פאר דעם. איך זאג תהלים. מענטשן זענען צוגעוואוינט, תהלים נעמט מען ווען דער דאקטער האט שוין געזאגט אז ס'איז שוין, אז ס'איז שוין געענדיגט די, מאכן א מנין פון תהלים, מ'וועט זיך אנטון, גיין, אוודאי, פיין, מאך א מנין תהלים, זייער חשוב, אבער יעצט, זאג תהלים ווי דו זעסט, ווי דו שטייסט און גייסט. דער רבי האט געזאגט, מ'דארף דאנקען א תלמיד פון ר' פנחס קאריצער, געדענקסט אזא שיחה? מ'דארף דאנקען ר'. ר' פייוול, תלמיד פון ר' פנחס קאריצער וואס ער האט אריינגעברענגט אז מען קען זאגן תהלים קאלטערהייט אן קיין התעוררות, ווייל א מענטש וויל טון אזוי סאך און ער וויל זיין אזוי ערליך און אזוי הייליג, אסאך מאל טוט מען נישט גארנישט. זאג אפאר קאפיטלעך תהלים, יעצט קומט שובבים, לאמיר שוין אנהייבן היינט זאגן יעדן טאג אביסל תהלים, לייבעלע, יעדן טאג אביסל תהלים, דער רבי זאגט, גרייטסט אן תהלים אויף להבא. גרייטסט אן תהלים אויף להבא. ס'איז מסוגל לתשובה, וויל איך תשובה טון. דאס איז די סיבה פארוואס מענטשן טוען נישט קיין תשובה. איך דארף גיין פאסטן, איך דארף גיין טון עבודות, איך דארף עפעס זיין עפעס, איך ווייס וואס איך דארף טון צו זיין אן ערליכע איד. זיי א פשוט'ע איד. איז אזוי מען זוכה צו קאנפידענס יענקי. ווי מער א מענטש חזר'ט אמונה, ווי מער א מענטש רעדט צו די אייבערשטער, איז ביי אים זיכער אז גארנישט קען פאסירן מיט אים, און ער איז מסודר, און דער אייבערשטער דארף מיך, איך רעד צו די אייבערשטער, דער אייבערשטער איז מיט מיר, דער אייבערשטער האט מיך ליב, איך בין חשוב ביים אייבערשטן, איז וואס? דאס איז א נארישע זאך פון בחורים אין ישיבה, ווערסט באליידיגט אז ער וויל יא רעדן מיט דיך און ער וויל נישט רעדן מיט דיך, דאס איז א קינדערישע זאך, דאס איז עכט א קינדערישע זאך, אדער די גאנצע סאושעל מידיע. כ'מיין איים סארי באט די האול סאושעל מידיע איטס כ'מיין ס'איז א קינדערישע זאך. פארוואס קענסטו מיך נישט לייקן? וואס איז אזוי מין? איך לייק דיך אייביג וואס לייקסטו מיך נישט? וואס? דו ווערסט גרעסער אז יענער וואס איז די זאך? כ'קען עס נישט פארשטיין דו מוזט מיר עס מסביר זיין. דו ווייסט נישט וואס א לייק איז? וואויל פאר דיר. אבער פארוואס קענסטו מיך נישט לייקן? לייק לייק מיך, איך האב געלייגט א פיקטשער, לייק עס. דו ווערסט גרעסער, דו ווערסט קלענער, דו ביסט א גרעסערע מאכער אז דו האסט מער פאלאוערס, דו ביסט א קלענערע מאכער אז דו האסט ווייניגער פאלאוערס. איך מיין אז ס'איז א קינדערישע זאך. ניין? אדער אדער מאך מיך מעטשור, אפשר בין איך קינדעריש. אפשר ביסטו מיך עס מסביר? איך וויל עס באמת פארשטיין יאסי, זיי מיר עס מסביר. ס'איז קאמפליקעיטעד. לעיזער זיי עס מסביר. זיי מיר מסביר וואס די זאך פון wow הונדרעט מענטשן האבן מיך געלייקט איז וואס? דו ווייסט אז דא אין אפיס לייגן זיי ארויס ער לייגט ער לייגט ארויף אין אפיס דרשות פון די ישיבה לייגט ער ארויף אויף נו די אינטערנעט מענטשן זאלן עס קענען זען. לייגט ארויף אסאך מאל קליפס וואס די בחורים מאכן, מיוזיק ווידיאוס. זאגט ער מיר דער וואס ארבעט דא אין אפיס אז ער באקומט פאון קאלס אז איינער פרעגט אים פאר אפאר דאלער קען מען דיר מאכן אז דו זאלסט אז דו קענסט ארויפרוקן די די מ'קען זען וויפיל מענטשן קוקן דיין זאך, דו געבסט אפאר דאלער קענסטו מאכן א העכערע נאמבער. און הערסט, נישט נאר דאס, און פאר נאך אפאר דאלער מאכט ער דיך אויך קאמענטס, כאילו מענטשן האבן געשריבן לטוב ולרע. איז דעם א שכוח, זאג איך, ס'איז מיר גוט, איך דארף נישט, איך האב א בעסערע כבוד פון דעם. אבער וואס איז די זאך אז א מענטש זאל זיין אזא, ניין, דאס איז א עכטע לאו לייף, דאס איז נישט א, דו האסט נישט קיין כבוד און דו פאררופסט דיך אז דו האסט כבוד. זיי מיר מסביר דאס. אקעי, איינער קוק אן, א מיליאן מענטשן האבן דיך געקוקט. פיין, אינטערעסאנטע זאך. קיינער קוקט מיך נישט און איך מאך כאילו, און איך קוק און איך זע, wow, א מיליאן מענטשן האבן מיך געקוקט. ער שרייבט די נאמבערס. אזוי ווי א צייטונג שרייבער. ער זיצט ביים טיש און מען דארף דעקן די נייעס די וואך, נו, עס איז געווען א מלוה מלכה און זיך צוזאם געקומען מאסן זיך צוזאם געקומען, און ער פרעגט שנעל אין אפיס וואס וואס די בערך דארף מען שרייבן, שרייב בערך ס'איז געווען 100,000 מענטשן, 100,000 מענטשן זענען געווען דא, שבת פרייטאג צונאכטס זיצט ער ביים טיש און ער ליינט עס. ער ליינט, ס'איז געווען 100,000 מענטשן, וואס זאגסטו נישט? 100,000 מענטשן. וואס קענסטו טון? ס'איז א חידוש! ער מאכט די נייעס, ער שרייבט עס און ער ליינט עס און ער זאגט עס איבער, ער האט געליינט. זיי מיר מסביר. וואס לייקסטו מיך נישט? איך לייק דיך, פארוואס קענסטו מיך נישט לייקן? איך גיי וויינען. איך בין זייער גרויס, האסט נישט געזען? מ'האט מיך געלייקט. נאך דריי תלושים, נאך דריי דפיקים. איך האב א תלושה קטנה אויף מיין גרופ און א תלושה גדולה, א גרויסע נאר און א קליינע נאר, און זיי זענען אויף מיך, זיי האבן מיך געלייקט. איך האב געהאט א פיקטשער ווי איך קראץ מיין נאז, לייק מיך. וואס נישט? וואס לאכסטו? וואס לאכסטו? וואס לאכסטו? נו, האסט געזען? נישט געזען? נו, לייק עס. איך מיין אז ס'איז א קינדערישע זאך, וואס זאגסטו? ניין, אויב בין איך צו קינדעריש פאר דיר, מאך מיך מעטשור, פארקערט, איך וויל נישט בלייבן, איך וויל נישט זיין אפגערוקט פון ענק, איך וויל זיין מיט ענק, איך וויל זיין אין ענקער לעבן, איך וויל זיין מיט ענק. איך קען האלטן דא דרשות און יא דער ישיבה פון די אלטע דור, איך וויל זיין מיט ענק, נו זיי מסביר, נו, דו פארשטייסט עס, ניין? דו ווערסט נישט ווערסט נישט צובראכן אז מען לייקט דיך נישט? פארוואס פארוואס איז ער דיין בעסטער חבר? ווייל ער איז דער ערשטער וואס פאוסט דיך און ער לינקט עס און ער שיקט עס, ניין? וואס איז די זאך פון לייק, יענקי? ווער לייקט דיך? ווער ביסטו? וואס געשעט? וואס איז געשען יעצט? וואס איז געשען פריער? קוק עס אן אזוי ווי א ווי א זייפן בלאז. נישט קיין ריעל, נישט קיין עכטע זאך. ווייסט וואס א זייפן בלאז איז? קיינמאל נישט געזען? ווען די קינדער שפילן זיך אין וואנע. די מאמע קויפט אזא ספעשל באבלס. אדער מאכט מען עס אביסל גילה, יא, מען מאכט אזוי, מען בלאזט און פלוצלינג די וואנע זעט אויס ווי עס הייבט זיך אויף. און עס ווערט אזוי, אזוי ווי שוים, גיסט אן א באטל, די אלע וואס פארשטייען צו טרינקען, זיי געבן אזא גיס, די שוים קומט ארויף, ער ווייסט ניטאמאל וויאזוי מען גיסט אריין די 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 ביר אין די קאפ, נא, ער האט ליב שוים, אקעי, זעט אויס כאילו עפעס, ס'איז גארנישט, לייגסט אריין א ברעקל, דא א עצה פאר דעם, יא לייגסט אריין א, נעם א ברעקל פון די חלה לייג עס אריין, און עס גייט אראפ, ס'איז גארנישט דא, ס'איז א זייפן בלאז, א ליגנט, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין לעבן. ס'מאכט דיך פילן גוט? וואס? ווער? וואס וואס איז אטענשאן? נאכאמאל זיי עס מסביר, איך הייב עס אן צו פארשטיין, נו. נו. פילט זיך אז וואס? האט 500 מענטשן וואס פאלאוען און נאר 50 מענטשן שרייבן אז ס'איז גוט איז וואס? אבער ער ווייסט אז 500 מענטשן זעען זיין זיין הלוך ילך, נו וואס? נע, איך מיין אז ס'איז א, אבער א מענטש זאל עס גיין אפילו ווייסט ווי, פארוואס לייקסטו מיך נישט? וואס? וואס די קונץ אז מ'האט אסאך לייקס? איך מיין אז אויב די מענטש האט זיך ליב איז ער אקעי, און אויב די מענטש האט זיך נישט ליב וועט אים גארנישט העלפן. דאס דאס איז מיין ווי זאגט מען פילאסעפי? איך ווייס נישט. איך מיין מענטשן שרייבן מיך איך בין א רחמנות. איך בין א רחמנות. וויאזוי ווערט מען א רחמנות? איך האב געהאט דא מיט א בחור אין ישיבה, א בחור זאגט מיר, ווייסט איך בין געווארן אביסל עלטער און לעצטנס מענטשן שטעלן מיך אפ, פרעגן וואס איז דיין מאמע'ס נאמען? איך זאג האלא. פרעג איך וואס דארפסטו מיין מאמע'ס נאמען? איך וויל מתפלל זיין פאר דיר. זיי מיר נישט מתפלל פאר מיר, איך בין נישט קיין רחמנות, די גרעסטע רחמנות ביסטו, ניין? ביסט די גרעסטע רחמנות, אז דו, אז דו ווערסט באליידיגט איינער בעט דיך די מאמע'ס נאמען, יענער וויל דיך מתפלל זיין, יענער וויל, מען קען נישט ווערן א רחמנות פון א צווייטן. א רחמנות איז ווען דער מענטש האלט זיך פאר רחמנות, פאר בטלן. דער מענטש וואס האלט זיך פאר א בטלן, אזא מענטש נעבעך, ער דארף אנהייבן צו האלטן פון זיך, ס'וועט אים גארנישט העלפן, ס'וועט אים טויזענט. שהכל נהיה בדברו. ס'וועט האבן טויזענט לייקס, 500 לייקס, דאס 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 מאכט דיך נישט אויס רחמנות. א רחמנות איז די מענטש וואס האלט זיך פאר רחמנות. וואס איז אזוי שלעכט א בחור וואס איז געווארן עלטער, יא איך בין שוין עלטער, איך בין שוין העכער אכצען יאר, איך בין שוין ניינצען יאר, איך בין שוין ניינצען א האלב, שכוח. וואס איז אזוי געפערליך אז איינער בעט פאר דיך? וואס איז? אה, מאך מיך נישט פאר רחמנות. אדער איינער נעבעך האט עפעס א צרה אין שטוב, און לאמיר זאגן איך ווייס זיין זיין זון גייט אים נישט קיין שידוכים, און יעצט זיין זיין שוואגער מאכט חתונה, און ער גייט צו שמחות מיט אראפגעלאזטע נאז, און זיין שוואגער האט א יונגערע א יונגערע קינד ווי אים. ער ווייסט יעדער גייט מיר געבן מזל טוב, מענטש אויף דיר א שמחות, מזל טוב מענטש אויף דיר א שמחות. איך בין שטאטס רחמנות. שטאטס רחמנות ביסטו אז דו האלטסט דיך פאר רחמנות. דאס איז די מציאות. זאל די גאנצע שטאט לאכן פון דיר, א מענטש דארף זיין זייער שטארק ביי זיך, א מענטש ווייסט איך טו גוט, איז בכלל נישט אינטערעסאנט, ס'קומט אים בכלל, ס'איז נישט מעלה ס'איז נישט מוריד, טאמס אפ, טאמס דאון, ס'איז בכלל נישט מעלה און מוריד, דאס איז קאנפידענס, דאס קומט פון אמונה, אז א מענטש ווייסט דער אייבערשטער איז דא, איך טו וואס איז גוט, און אז נישט בעט איך אים איבער, איך רעד צו די אייבערשטער, איך האב געטון א פעלער, אקעי, איך בין נישט קיין. מושלם, איך בין נישט קיין מלאך, איך פריי מיך, איך בין אראפגעפאלן, איך זע איך בין א בשר ודם, איך גיי איבערבעטן די אייבערשטער, איך בין נישט פערפעקט, קיינער איז נישט פערפעקט, נישט דא קיין מענטש אויף די וועלט וואס מאכט נישט קיין מיסטעיקס, סאו איז וואס, כ'האב געמאכט א מיסטעיק, ס'איז נישט געפערליך, און שוין. וואס קען זיין? פארוואס זאלסטו ארויסלויפן פארן ליינען? אפשר גייט מען מיר געבן עליה? וואס וועט געשען? וואס וועט געשען? אפשר מען טראכטן פון מיך? ווער טראכט? קודם כל, קודם כל טראכט דו ווען דו זיצט אויף דיין פלאץ, ווען מען רופט אויס א צווייטן און ווען יענער ווערט רויט, צו דו טראכסט אפילו פון יענעם. א מענטש זיצט מיט זיין חומש, צובראכן און צושניטן, ער, א גאנצע שול, קוק קוק ארום אין א שול, א שול מיט צרות, יעדע שול. יא, מוהרא"ש מוהרא"ש האט געזאגט, דו קוקסט. א וועלט מיט פעקעלעך צרות, וואס איז עס? מענטשן? דו זעסט די, מען כאפט אסאך מאל אן ווייסט ביי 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 סאבוועי, ווי ס'רעגנט ארויס מענטשן פון די טרעין, פון די פון די סיטי באסעס, וואו ס'טוט זיך, מענטשן גייען און קומען אנגעטון, צרות צרות, צרות צרות צרות, יעדער מענטש אין זיין זאך וואס גייט אויף אים אריבער, גיי דו שבת אין דיין שול, קוק שטייט ארום אויף די גאנצע שול, וואס איז ער, נעבעך, ער, ער איז דאך בכלל נישט בכלל נישט דא צו רעדן פון אים, וואס איך א צרה נאך פון פארן געבוירן, איך א צרה, דורי דורות צרות דארט. ער, אבער למען ווייסט דער שלום בית דארט איז דאך נישט אזוי, איי איי איי, ער, גראדע געלט איז ער יא מצליח אבער די קינדער גייען פאלן אים ארויס פון די פינגערס. ער און ער און ער, און זיי אלע טראכטן יעצט אז מען האט דיך אויסגערופן יעמוד, און ממש מען האלט זיך אונטער פון דיר ווי דו זאגסט ברכו. קיינער טראכט נישט פון דיר, איך זאג עס פאר בחורים דא ווייל איך זע אסאך מאל מען לויפט ארויס, מען האט מורא, מען גייט צו די גבאי, געב מיר נישט קיין עליה, האק מיר נישט אין קאפ אריין, לאז מיך אפ, וואס איז די מורא? זיי עולה, וואס קען זיין? האט דיך אויסגערופן, ברוך השם, ברוך השם המבורך. כ'האב געלייגט דא א צעטל אויף די בימה, אונטער די גלאז, אונטער די. איז אזוי, די וואס קענען די ברכה, די קוקן אריין. די וואס קענען נישט, איך בין נישט קיין רחמנות, ברוך השם המבורך, דו קענסט דאך נישט די ברכה, וואס, מען ווערט נישט קיין רחמנות ווען מען קוקט אריין, מען ווערט א רחמנות, אז מען איז א רחמנות און נאכדעם איז מען נישט קיין רחמנות, מען לאזט זיך נישט העלפן, דאס איז א רחמנות. וואס איז? איז וואס? איינער גייט צו צום עמוד און מאכט א מיסטעיק, נישט קיין רחמנות, וואס איז? אזוי זענען מענטשן, קיינער איז נישט קיין מושלם. איינער וואס שרייט איך מאך נישט קיין מיסטעיקס און ער שטייט און האלט די מייק און ער ווייסט נישט ווי צו זינגען, איך בין נישט קיין רחמנות, נעבעך, שוין, מיט דיר מוז איך אונטערהאלטן, וואס? ס'איז גארנישט געשען אז א מענטש מאכט א מיסטעיק, איז וואס? אה, כ'האב געזאגט ותן טל, כ'האב געזאגט ותן טל ומטר אנשטאטס ותן ברכה, איז וואס? איז וואס? ס'דא א גאנצע סימן אין שלחן ערוך פאר דעם, צו מ'מאכט א טעות, מ'דארף איבערדאווענען, דאס איז נישט קיין מיסטעיק, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין בזיון. אזוי באקומט א מענטש קאנפידענס, ער ווייסט, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער פירט די וועלט, איך בין נישט קיין מושלם, איך בין דא צו צו, איך בין דא זיך צו משלים זיין, איך קען מאכן מיסטעיקס, און איך וועל מאכן מיסטעיקס, און איך וועל זיך אויפהייבן, און איך וועל זיך אויפהייבן. וויאזוי הייבט אן א קינד צו וואקן? דו האסט מיר עס געזאגט, ניין? אין ענגליש, א סעיאינג. אז א קינד קען נאר וואקן, וויאזוי האט מען געזאגט? א קינד קען נאר וואקן אז ער פאלט אראפ, וויאזוי, עפעס אזוי. וואס? אה! ס'איז א סעיאינג? וויאזוי גייט עס? נו זאג עס אין ענגליש. א קינד קען פאלן פופציג מאל ווען ער הייבט אן וואקן, ער וועט קיינמאל נישט זאגן ס'איז נישט געמאכט פאר מיר צו וואקן. ווייסט געב אויף, נו, האלט שוין ביי די פופציגסטע מאל אראפפאלן, ניין, איך גיי וואקן, איך גיי פרובירן נאכאמאל, איך גיי נאכאמאל וואקן, איך גיי מיך נאכאמאל אויפהייבן. און דאס איז די איין חלק וואס איך האב געוואלט רעדן פאר דיר. די צווייטע חלק וואס נשיא בעט וועגן כיבוד אב ואם, דאס איז די זעלבע זאך, אז א מענטש איז זיכער מיט זיך, אז א מענטש איז פרייליך מיט זיך, אז א מענטש ווייסט דער אייבערשטער איז מיט אים, עט ער עט ער מכבד זיין זיינע עלטערן, עט ער זיך אויפפירן שיין צו זיינע עלטערן, עט ער נישט שרייען אויף זיינע עלטערן, דיינע עלטערן זענען דיר נישט שולדיג פאר דיינע פראבלעמען. דיינע עלטערן זענען דיר נישט שולדיג פאר דיינע פראבלעמען, דיינע עלטערן זענען נישט שולדיג אז זיי האבן נישט קיין געלט, דיינע עלטערן זענען נישט שולדיג אז זיי זענען פון די מענטשן וואס זענען נישט אויסגעפאלן די גורל פון פון זיין די מער פרייליכע מענטשן, איך ווייס, ארומפארן כסדר און פארטיען, זענען פשוט'ע מענטשן, קוים קוים וואס זיי קענען קאווערן דעם חודש, קוים קוים וואס זיי קענען צאלן זייערע בילס, קומט אהיים א קינד א באנדיט און נעמט א זלזול. פארוואס? פארוואס דא איז נישט דא קיין געלט? און פארוואס דא גיסט זיך נישט? פארוואס אלע מיינע חברים זיי פארן און זיי קומען און זיי פארן וועקעישאנס יעדן צווייטן טאג און אונז האמיר גארנישט אונז האמיר גארנישט? וואס דיין טאטע איז דיר שולדיג? דיין טאטע איז דיר שולדיג? דיין מאמע איז דיר שולדיג עפעס? איך פרעג דיך נו? טאטע איז דיך שולדיג עפעס? דער אייבערשטער האט דיך אריינגעלייגט אין דעם פעמילי, דער אייבערשטער האט דיך דא אריינגעברענגט דעם טאטע מאמע, דארפסטו זיי מכבד זיין, שיין רעדן צו דיין טאטע מאמע, אז דו שיין רעדן צו דיין טאטע מאמע, וועסטו האבן א שיינע לעבן. כבד את אביך ואת אמך. נעם מיר א גרענד פיאנא נו. טאן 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 טאן. שלומי הייב אן נו. כבד את אביך, את אביך ואת אמך, את אביך ואת אמך, למען יאריכו ימיך, נאכאמאל נאכאמאל, כבד את אביך, את אביך ואת אמך, את אביך ואת אמך, למען יאריכו ימיך, אוי כבד את אביך, את אביך ואת אמך, את אביך ואת אמך, למען יאריכו ימיך, אוי כבד את אביך, את אביך ואת אמך, את אביך ואת אמך, את אביך ואת אמך למען יאריכו ימיך. אז דו וועסט מכבד זיין דיין טאטע, וועט דער אייבערשטער העלפן נאך אביסל, ווי אלט ביסטו? סעווענטין, שוין אלט, דארפסט שוין חתונה האבן. ביסטו זיבעצין יאר, די אייבערשטער העלפן נאך אביסל וועסטו טרעפן א שיינע שידוך, און דו וועסט שיין חתונה האבן, און דו וועסט אויפשטעלן א שיינע שטוב מיט קינדער, יא ווילסט קינדער? ס'איז דא בחורים וואס זאגן נא, קינדער וויאזוי קען מען עס קאווערן? דא קינדער נאך אין ישיבה, דארף וויסן פיינענשל וויאזוי קען מען עס קאווערן, ס'איז נישט פשוט. וואס איז קינדער? א ברכה אדער א קללה? נשיא. קינדער איז א ברכה, די אייבערשטער העלפן וועסט האבן א שיינע שטוב מיט קינדער, א גרויסע שטוב מיט קינדער, אסאך קינדער, און זיי קענען אויסהאלטן, וועסט האבן פרנסה פאר זיי, און זיי וועלן דיך מכבד זיין בזכות וואס דו ביסט מכבד דיין טאטע מאמע. נישטא אזא זאך טאטי, וויי וויי ווי אר סאו פאור, פארוואס זעמער אונז אזוי ארעם, וואס וואס גיסטו צו זאלץ אויף א טאטע'ס שניט, טאטע האט א שניט, א וואונד, און אנשטאטס עס פארהיילן און צו שמירן מיט אויל, שמירן וועזעלין אויף דעם, גיסט אריין פעפער, וואס האמער נישט דא, וואס האמער נישט דא, וואס האמער נישט דא, וואס גייט, קיינמאל האמער אונז נישט און קיינמאל גיימער נישט, ווי גייען, ווי גייען, ווי גייען, דאנק דעם אייבערשטן האסט א געזונטע טאטע, האסט א געזונטע מאמע. און אלע חברים זיי פארן זיי קומען און מ'דארף פארן מ'דארף א פעמילי טריפ און, וואס א פעמילי טריפ? א פעמילי טריפ אויף ארץ ישראל די גאנצע משפחה, וואס קאסט עס פאר טאטע? קען קויפן א הויז אין אפסטעיט פאר דעם, קען אפלייגן א דאון פעימענט פאר דעם. יא? מושי, פארוואס האבן מיר אונז נישט און וואס גייען מיר אונז נישט און יענער האט? אזוי רעדט מען אינדערהיים? כ'הער נישט. הייסט אין ענגליש? אז וואס? נו זאג, איך קען נישט אזוי גוט, איך ווייס נישט פונקטליך וואס דו זאגסט. וואו ווי א פאר. אה, אנשטאטס, אינסטעד פוטינג, אינסטעד יור פאדער העז א וואונד, א וואונד, היז בלוט, נו, הי בלאדס, הי בלידינג, אינסטעד די קינד זאל אהיים קומען און עס גלעטן אויפן טאטן, טאטי איך דיך, איך דיך, איך דיך שמירן אויל אויף דעם, איך וועל עס שיין מאכן, איך דיך העלפן, איך בין שטאלץ מיט בחורים פון ישיבה וואס זיי העלפן אינדערהיים. זיי העלפן, א בחור קומט מיר וויינען דא, האט נישט קיין געלט צו באצאלן פאר זיין בעט. זאג איך אים, וואס גיי נאך געלט? מענטשן געבן נישט, זאג איך אים, פאלג מיך, דו גייסט נאך געלט, זעסט א מענטש געבט דיך א דאלער, זאג אים, סתם אזא מענטש, אקעי, בחורים גייען נאך געלט, מען קען דיך נישט געבן מער ווי א דאלער. זאג אים אז מיין טאטע וואוינט דארט און דארט, אין א אנדערע מדינה, איך בין אהער געקומען דא לערנען, און איך האב נישט קיין בעט, און איך גיי מיר אליינס ארום נאך געלט. שיקט ער מיר נעכטן נעכטן נאכט א שכוח, ער קען באצאלן זיינע חובות ווייל ער האט עס געטון, און מענטשן גלייכן וויפיל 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 דארפסטו וויפיל פעלט דיך, מענטשן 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 הערן אז א קינד העלפט א טאטע, דאס איז די חשוב'סטע זאך ביי מענטשן, ווייל ער האט דאך אויך קינדער, און ער זאגט הלוואי זאל איינער רעדן צו מיינע קינדער זאלן מיך נישט יעדן טאג, קינדער קומען אהיים אן אן חינוך אן גארנישט, איין קינד איז געקומען מיט א נייע בריעף קעיס, זאג מיר די גאנצע קלאס דארף קויפן נייע בריעף קעיסעס יעצט? פארוואס? די מיידל, איין מיידל איז געקומען, מ'האט איר געקויפט, פארוואס נישט? די די מאמע קען נישט קיין חינוך, די טאטע קען נישט קיין חינוך, מ'גייט דארף געבן לאוו, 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 קענסט די נייע ווארט? מ'געט נישט קיין לאוו, מ'געט נישט קיין לאוו, וועגן דעם פאלן אוועק קינדער, לאוו. ווייל דו געסט אלעס נאך, ווייל דו וואס ער דארף בעט ער, וועגן דעם וועסטו אים פארלירן. פונקט פארקערט ווי דו זאגסט. נאר מ'געט נישט קיין לאוו, לאוו, וואס לאוו? האט זיך אויסגעלערנט א ענגלישע ווארט, מ'געט נישט קיין לאוו. פארקערט דיין קינד קומט אהיים און ער בעט איך דארף איך האב גע'חלומ'ט פון דעם, פיין, א פיינע חלום, קוק אהער אונז מיר זעהן, לאמיר זעהן וואס דו וועסט טון פאר דעם א גאנץ יאר, דו וועסט זיך שיין צושטעלן, אפשר מיר זעהן טאקע עפעס צו געבן, פארקערט מען קען געבן פאר קינדער, אבער די קינד דארף דיר עפעס אויך געבן, די קינד דארף עפעס העלפן אינדערהיים, פיין, מען קויפט אמאל א מתנה פאר א קינד, האסט אזוי שיין בעיביסיט א גאנץ יאר, האסט אזוי שיין געהאלפן א גאנץ יאר. אלע קינדער דארפן יעצט נייע בריעף קעיסעס ווייל א קינד איז געקומען מיט א בריעף קעיס. אלע קינדער דארפן נייע גלעזער ווייל איינער איז געקומען מיט נייע גלעזער. זאג מיר, דו ווייסט דאס קאסט געלט? סאו ווען דו גייסט נאך געלט און דו זאגסט פאר א אינגערמאן דו ווייסט איך העלף מיין טאטע, דאס איז דאך די חשוב'סטע זאך. איך בין שטאלץ מיט אלע בחורים וואס בעטן נישט פון די טאטעס געלט, פארקערט ער העלפט נאך דעם טאטן. ס'קומט שבת, עט ער מאכן די גראסערי ארדער, ער העט שאפן געלט פאר די ארדער. ער ווייסט ס'איז דא נישטא קיין געלט. קען עס נישט פארציילן ברבים ווייל אז משה האט געענדיגט משניות קען מען פאטשן פאר אים, אז דער האט געענדיגט נחמן נתן האט געענדיגט די דריטע מאל תוספתא קען מען פאטשן פאר אים, אבער איך קען נישט אויסרופן א נאמען אז דער און דער בחור לייגט אריין געלט פאר זיין טאטן אין אקאונט, ווייל ס'איז פון איין זייט טאקע איז עס א כבוד פאר די בחור אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען רעדן פון דעם. יעצט וועט מען קענען פארציילן ווען דער קינד וועט חתונה מאכן קינדער, מען קען פארציילן ווען ער איז געווען א בחור האט ער אכטונג געגעבן אויף זיין טאטנ'ס געפיל, איך קען זיך נישט אויסרופן, דו ווייסט דער און דער, דא זיצן בחורים, וואוילע בחורים, גוטע בחורים, אידישע בחורים, מיט אידישע הערצער, ער העלפט זיין טאטע, דער טאטע קען זיך נישט אן עצה געבן דא און דעם און דעם און דעם, ער העלפט אים, שטילערהייט, קיינער וועט קיינמאל אפילו נישט וויסן אז ס'קומט פונעם קינד, אה ער ווייסט דא דא א ביל אין גראסערי, ער העלפט, ער גייט נאך געלט, ער העלפט. נישט אזוי קומט מען אהיים און מ'זאגט טאטי פארוואס אלע האבן יעדער האט און יעדער פארט און יעדער קומט און אונז האבן נישט. אזוי רעדט מען צו א טאטע, דו ווייסט וואס דו גייסט האבן, דו ווייסט וואס געלט איז, דו ווייסט וואס דיין טאטע איז דורכגעגאנגען דעם דעם צייט, ווי ער מוטשעט זיך צו ברענגען פרנסה. ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע עקל צו הערן פון עלטערן אז קינדער רעדן אזוי. זאגט מיר א אינגערמאן, וואס זאל איך טון, איך בין געווען א פארמעגליכע מענטש, איך האב געארבעט, איך האב פארדינט, איך גיי דורך א יאר וואס איך פיל ממש ווי איך גיי אראפ פון זינען, ס'גייט נישט מיין ביזנעס מער, איך האב געהאט א אייגענע ביזנעס, און מיינע קינדער, מיינע בחורים, עלטערע קינדער, זיי זיי געבן עטיטוד אינדערהיים, זיי פארשטייען נישט ווייל ס'איז אלץ געווען און אלץ איז געגאנגען, אזוי רעדט א קינד צו א טאטע? טאטי קומט זיך, דיין טאטע קומט דיר עפעס? יו אנדערסטענד א ליטל ביט? א טאטע קומט עפעס פאר א קינד? איז שכוח נאסי האסט מיך געבעטן אז מ'זאל רעדן פון כיבוד אב ואם, וועל איך רעדן פון כיבוד אב, דארף יעדן טאג זאלן בחורים בעטן צו רעדן פון כיבוד אב, ווייל ס'איז א וויכטיגע נושא. דיין טאטע האט געשריגן אויף דיר שוין איין מאל? ווען? די לעצטע מאל? נעכטן נאכט? ער האט געשריגן גיי שלאף מען קען נישט דא, מען קען נישט שפילן, מען קען נישט שפילן מיט די קיבארד ביז איינס אזייגער, דו וועקסט אויף די גאנצע משפחה. מען ענטפערט נישט, מען טאר נישט ענטפערן פאר א טאטע ווען א טאטע שרייט. אקעי איך מאך עס צו טאטי. מאך עס נישט צו יעצט האק מיר נישט אין קאפ אריין. טאר נישט ענטפערן, טאר נישט ענטפערן פאר א טאטע. אבער אסאך מאל, מען שטעלט א מענטש אין א אין א קארנער. לאמיר זאגן, וואס האסטו נישט געטון דאס און דאס? אקעי די קינד וויל עס יעצט טון, טו עס מיר נישט! יא צו ניין? וואס זאל איך יעצט טון? מאך דיך נישט בא'טעמ'ט יעצט! ענטפער נישט, ענטפער נישט פאר א טאטע, א טאטע טאר מען נישט ענטפערן! ס'איז סכנת נפשות, סכנת נפשות איז א טאטע שרייט, עס איז אויסהערן, שלינג עס אראפ, שכוח אייבערשטער אז כ'האב א טאטע, שכוח אייבערשטער אז מיין טאטע איז געזונט און שטארק, ער זאגט מיר וואס צו טון. ווער נישט צובראכן פון דעם, און איך גיי נישט יעצט ווערן ברוגז און בלאזן, איך לויף אהיים, איך קום נישט אהיים. טאטעס דארף מורא האבן צו זאגן פאר א קינד עפעס, איך קום נישט אהיים. איך קום נישט אהיים, איך גיי גיין מיט מיינע חברים שלאפן. אזוי רעדסטו צו א טאטע? ביסט א הפקר מענטש, ווייל דו ווייסט נאך אביסל וועסטו חתונה האבן, וואס איז וואס וועלן דיינע קינדער טון מיט דיר? אזוי רעדט מען צו א טאטע? און אז דו רעדסט אזוי צו דיין טאטע דארפסטו אים איבערבעטן. בעט איבער דיין טאטע, היינט אים איבערבעטן, נישט מארגן, נישט ערב יום כיפור, טאטי זיי מיר מוחל, איך גיי זיין וואויל, איך קען עס נישט זאגן, זאג עס! אז דו וועסט מכבד זיין דיין טאטע וועסטו האבן א שיינע לעבן נשיא, יו ליסענינג וואט איים סעיאינג? יו אנדערסטענד וואט איים סעיאינג? מכבד זיין טאטע, מכבד, דאס איז א ערליכע בחור. מ'קען אסאך מאל אויסקוקן ווי א חסידישע, און אסאך מאל קען מען אויסקוקן אינדרויסן, wow די שכינה רוהט אויף אים, די שכינה רוהט אויף אים. וויאזוי רעדסטו צו דיין טאטע מאמע? וויאזוי רעדסטו צו דיין טאטע מאמע? יא אבער אין ישיבה איז ער א מצוין. נישט דא אזא זאך ווי ישיבה א מצוין, איינער רעדט אינדערהיים חוצפה'דיג, איז ער גארנישט אין ישיבה, נישט דא אזא זאך. נישט דא אזא זאך. איינער וואס טשעפעט זיך אינדערהיים און ציט די שוועסטער'ס האר און די שוועסטער איז מחויב דיך צו דיך צו זיין דיין שפחה ווייל וואס ווייל איך לערן אין ישיבה דו לערנסט נישט אין ישיבה ווייל ווען דו לערנסט אין ישיבה וואלסטו נישט געצויגן א האר ווען דו לערנסט אין ישיבה וואלסטו נישט חוזק געמאכט פון דיין שוועסטער אינדערהיים וואלסטו נישט פארשעמט יעדן טאג. איינער איז אמאל געקומען צו א ראש ישיבה, אז ער האט געענדיגט מסכת בבא קמא, געלערנט בבא קמא, פרעגט ער וואס האט בבא קמא דיך געלערנט? דו האסט געלערנט בבא קמא, וואס האט בבא קמא דיך געלערנט? האסט דיך עפעס גערוקט אביסל? וואס? וואס האסטו געלערנט? אז א בחור קומט אהיים און ער שרייט אויף טאטע מאמע ווייל ער האט געלערנט אין טאג, האסטו גארנישט געלערנט, האק נישט אין קאפ אריין. האסט געטרינקען קאפי, האסט צוריסן האט קאפס, האסט געשריבן אויף טישן, האסט געשריבן בית הכסא'ס, אלע בחור'ישע מעשות, וואס טוסטו אין ישיבה? דארף דיר פארציילן? דאס איז נאך די וואוילע זאכן. דאס איז די וואוילע זאכן. כ'רעד שוין נישט פון דעם אז א בחור נעבעך באהאלט זיך מיט א שמוץ, מיט א שמוץ פאון, נו. זיצט אין בית הכסא, עסט א גאנצן טאג. זאגט מיר א בחור, וואס זאל איך טון, איך זיץ אין א ישיבה אין בית הכסא, איין פראבלעם האב איך, אז איך קלעב צום ברעטל, איך קען מיך נישט אויפשטעלן. קוקט אין בית הכסא, קוקט ער א מאווי. טוט זיך אן עירפאונס, קוקט א מאווי, ער לייגט פעיפער ביי די אלע שפאלטענעס פון די, אין ישיבה בויט מען דאך נישט קיין געהעריגע מחיצות אויף די בית הכסא'ס, מען וויל מען זאל קענען אריינקוקן, ס'זאל נישט זיין אזא פלאץ ווי מען קען זיך באהאלטן, מאכט מען פארטישענס, שוין איז דא אזעלכע שפאלטענעס, ער לייגט דא די ציצה, דא זיין רעקל, און דא טוט ער ארויס די הויזן, און דא לייגט ער א ראול טישוס, שוין, ס'איז אלס פארמאכט, יעצט האט ער געטראפן א פאון. ער באהאלט זיך. זאג איך האב איין פראבלעם אז איך קען מיך נישט אויפשטעלן ווייל די הויט קלעבט, איך רייס מיך. נו, ער האט שוין געטראפן א עצה, ער לייגט טישוס. ער לייגט טישוס בלייבט ער נישט קלעבן, די טישו בלייבט קלעבן צו אים אבער ער בלייבט נישט קלעבן. האט ער א צווייטע פראבלעם אז די פיס הייבט אים אן שלאפן. די פיס הייבט אים אן שלאפן, פון אזוי זיצן, עס ווערן זיך צוויי באליס אויף דעם. און נאכדעם קומט ער אהיים און ער ציט די שוועסטער, איך לערן א גאנצן טאג, דו האסט אוועקגעגעבן די סאפער פאר מיר, דו האסט אוועקגעגעבן דיין. וואס? דו לערנסט א גאנצע טאג? אויב איינער שלאגט אינדערהיים ברידערס און שוועסטערס, אויב איינער רעדט צו טאטע מאמע חוצפה'דיג, מוז זיין אז ער קוקט שמוץ, מוז זיין נעבעך אז ער טוט שמוץ, אז נישט, וואס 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 שלאגסטו? וואס קומט מיט דיך? מ'קומט דיך עפעס? מ'קומט דיך עפעס? אז דו קומסט אהיים ביינאכט איז נישטא קיין סאפער, וואס געשעהט? איצל, וואס געשעהט אז ס'איז נישטא קיין סאפער ביינאכט? הא? נעמט סיריעל, זייער שיין. און אויב ס'איז דא סיריעל ס'איז נישטא קיין מילך, וואס טוט מען? מ'קען זיך אנטון די קאוט און גיין קויפן א באטל מילך. און מ'פרעגט מאמי דארף נאך עפעס? מ'גיין קויפן מילך פאר מיין סיריעל. נו, יידל וואס טוסטו אז דו קומסט אהיים און ס'איז נישטא קיין סאפער פאר דיר? ס'איז א בושה אז מ'דארף רעדן, א ראש ישיבה דארף רעדן פון דעם? ס'איז נאך א גרעסערע בושה אז מ'רעדט נישט פון דעם. וואס טוסטו? קום אריין, קום אריין! וואס טוסטו אז דו קומסט אהיים און ס'איז נישטא קיין סאפער? הא? מאכסט אליינס סאפער, אויב ביסטו אזוי הונגעריג, אקעי, דו קענסט נישט ווארטן, האסט געמיינט זיכער אז ס'איז דא, ס'איז נישט גארנישט געבליבן. כ'הער נישט? שוין, וואויל פאר דיר אז דו מאכסט סאפער פאר דיין משפחה, זייער שיין. פאר דיר, פיין. אבער נישט דו שרייסט. נארישע קליינע קינדער, ער קומט אהיים, עפעס פעלט אים, ער ווייסט נישט וואס, ער שרייט, ער פארפירט. נתן, בעליוו מי, איי גאנע, איי וואלד, איי וויש טו טאלק אנאדער אווער נאו, באט ווי העוו טו פריפעיר די סעודה פאר ר' נתן'ס יארצייט סעודה, באט דיס איז א, א, עווערי דעי איים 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 עסקינג וואט טו טאלק, סעי ראש ישיבה פליז טאלק פראם כיבוד אב ואם, ווייל דאס דארף, איך מיין איך האב נישט יוצא געווען צו רעדן פון דעם גענוג. דאס איז א זאך וואס מ'דארף רעדן נאכאמאל און נאכאמאל, בפרט ווען מ'האט עלטערן וואס זענען שוין עלטער. ווייסט וואס איך זאג? ס'איז דא אמאל די עלטסטע קינד, אקעי מיין מיין טאטע איז, כ'ווייס נישט ווי אלט איז מיין טאטע, דרייסיג יאר, 33 יאר, 35 יאר, טאטע נאך יונג, נאכנישט אזוי סענסיטיוו, א מאמע איז יא סענסיטיוו, אבער א טאטע נאכנישט אזוי, מ'ווערט עלטער, מיין טאטע איז פופציג יאר, האו אולד איז יור פאדער? פיפטי? פיפטי פייוו? ס'איז א דיפרענט סטארי, ס'איז א אנדערע מעשה שוין. ס'איז א אנדערע מעשה. ווער נאך האט דא א טאטע וואס איז שוין אין די עידזש פון פיפטי פייוו? אדער סיקסטי? נישט דא אלץ יונגע טאטעס? ווי אלט דיין פאטער? וואס? זיכער פופציג. נו? דאס איז שוין א אנדערע מעשה. עלטערן ווען זיי ווערן עלטער ווערן זיי זייער סענסעטיוו. מ'מוז זייער אכטונג געבן. דו פרייסט דיך אז דיין טאטע איז נאכנישט אלט. טאטע איז יא אויך פופציג, נו? פארטי ניין פיפטי. כ'מיין נישט, כ'מיין נישט פופציג און פארטי ניין פארטי, ווי עלטער מען ווערט, יעדע יאר מען ווערט עלטער ווערט די עלטערן ווערן מער מער סענסעטיוו, מען הייבט אן חתונה מאכן די קינדער, און לאמיר זאגן אפילו אלע קינדער זאלן זיין חתונה געהאט, און זאלן האבן נחת פון זיי, א מענטש בלייבט אליינס אינדערהיים, מען טרעפט זיך מיט די לעבן, און ווער רעדט נאך נעבעך איין קינד איז אהיים געקומען און איין קינד קומט נישט אהיים און איין קינד וויל נישט רעדן צו אונז, אוי עס הייבט זיך אן פראבלעמס פראבלעמס, און קומט א קינד און ער שמירט ארויף אויל אויף זיין טאטע'ס וואונד, און ער זאגט טאטי איך בין דא פאר דיך טאטי, ער העלפט דעם טאטן, ער רעדט שיין צו זיין טאטן, wow דאס איז דאס איז אזא זאך וואס מען דארף מקנא זיין. און א מאמע איז דאך אפגערעדט, א מאמע דארף מען שוין אכטונג געבן פון ווי יונג זי איז, ווייל חזל זאגן פארוואס אזוי שטייט ביי כיבוד אב ואם שטייט כבד קודם וועם? קודם אביך און נאכדעם די מאמע, ביי מורא שטייט איש אמו ואביו תיראו, פארוואס ביי כיבוד שרייבסטו קודם מכבד זיין טאטע, און ביי מורא האבן שרייבט מען מער פון די מאמע, פארוואס? ווייל ס'קומט צו כיבוד, זאגן די חזל, א מאמע איז מער געפיליש פאר די קינד, סאו, ס'איז א נארמאלע זאך א מענטש איז מכבד זיין מאמע, סאו דארף מען זאגן מכבד זיין טאטע אויך, אפילו די טאטע איז שטרענג, נישטא קיין מעשות, אויך מכבד זיין. ס'קומט צו מורא האבן פון די טאטע, אוו קאורס דו האסט מורא פון דיין טאטן, זיכער האסטו מורא פון דיין טאטע, האסטו מורא האבן פון די מאמע און פון די טאטע, מ'מוז זייער אכטונג געבן ביי א מאמע, מכבד זיין א מאמע. מכבד זיין א מאמע, דיין מאמע איז אביסעלע עלטער, זי קומט אהיים, מאמי איך וועל דיר העלפן אויסטון דיין קאוט, יא, וואס איז? מאמע קומט אהיים, איז שוין א עלטערע פרוי, ווי אלט דיין מאמע? פופציג יאר שוין, נו, טו איר העלפן אויסטון די קאוט, האט זיך אנגעטון בוטס, ס'איז קאלט, העלף איר אויסטון די בוטס, זי קען נישט אליינס אויסטון די בוטס, מאמי זעץ זיך אראפ איך העל דיך אויסטון די בוטס, דאס איז די שענסטע זאך, די שענסטע זאך. טאטע גייט מיט בוטס, טאטי איך וועל דיך אויסטון דיין בוטס, איך וועל דיך העלפן. טאטע זיך אראפבייגן, אה אה, זיך קרעכצן. און די אייבערשטער העלפן דו וועסט קיינמאל נישט דארפן צוקומען צו מענטשן זאלן דיך דארפן העלפן. די שענסטע זאך אז מען העלפט די עלטערן. שענסטע זאך. מאמע בייגט זיך אראפ, די מאמע קערט אויס די הויז, נו, מאמי איך פיניש עס. איך וועל עס פינישן, דו וועסט זיך נישט אראפבייגן. אין ישיבה איז גרינג צו קלינען, מען האט א שאוועל מיט א הויכן שטעקן. דא אינדערהיים דארף זיך אראפבייגן. מאמי, איך בייג זיך אראפ. מאמי בייגט זיך נישט אראפ. שימי, מעג לאזן א מאמע זיך אראפבייגן? ניין, די מאמי, איך זיך אראפבייגן. מען גיבט אכטונג אויף א טאטע מאמע האט מען א שיינע לעבן. ווער ס'קען מיר העלפן דא אנגרייטן די. די סעודה, און ווער ס'וויל נישט העלפן זאל ער כאטשיג לאזן העלפן אנגרייטן. פארשטייסט אזוי וועט מען קענען אנגרייטן און.